watinda taindi musisi wakwa kilungu chaku kila bata na chuo chake thio cha mukamba na kuiye bano boboka bala kamwene keta wakakete kana indi pe mutumi omwe wanaku matiliku unethi watu kulia cho kikuni kiuma gwa mesieni na cho kikuni chau na cho kikui nikikwata yani kulilie yake kwa kanini frame no ndatito ile frame na kikamba inaandikiru na kisungu cho kiku niki echuma gwa musi wandu makwa matianie muno mweni wito munde tawata kwa majiro ni tawapol ndachwa mulwa na yu ne wewa mwana zuna kulilie nundu anonie bandu andu makwa matianie na kule ni chau kitonetha kithini musyosu nikitha kikuke malocate te musyosu kana thina ni mo mukamba ekindu weta kindu kiki tawa kithitu kithitu ni kindu githuku muno kibwa ulo wa umwita ukimu mwasambola wasasi nwangwa je yibo kithitu no kieke andu mambe kikati andu makeli na kithitu kiambia na nguku akakindu kinene nguku uko na nguku ya uluka papa ikagwa ikekoteka kwa tutamutu kuli twindu twa muthembozo ai na yuke mbwa uta tabwa na ala maembe waku kana maingiwe kithitu na mataa uswa owo kyo kithitu kiza kuma musyosu no mpaka kiuma kyuka kimandiwe mundu mwe okay akiose atwaye naku gizikula matwa either matani sio ni manzia mayuma azia kikauma aua yu ni chuma uwa kwa kubi ni kithitu jimwe ya affect ya wani kithitu nondo ikalile uchambene na lazima kikwithi kikezi ala makoketi na wako akiale okwithi awe waingia wa ochao wako ukaki ukezi waicho na ila kiambia kikambia undu utewele waiwo na weto ndundu thitu ikata nikito maitha maybe kieta we ni woi nundu bwana su asia andu asusu omwe maamukie kwacha methia kasanduku kanini kama iti kasobie nesa kayiro bungeitine kwo naende yu mathina mambelelia bubu musio sunu twaitwe mboya mpaka andu makaboya lakini baikindu kiende na andu makanisa yes yu kiukia muthembo su withia kindu bunza kwa kana ngeitine uchuni woi yu suneza kini woi nundu wewe already kasanduku tika we ni maiti abagwa mundu ungi uniweze ala kasanduku ingibo ungi uchuni woi ibupa imba abengere ndingi ni woi na woi ni kuyata tio mundu muotona woi ko umawa nawe na mwandu etha makanisa muno measia tiki asie ndu isu tekindu kimwe mayoka maiboya na maibebia nao ni kuikua mundu tekindu kimwe teumanya kithio kana woi wizu ndini ya kithio itutisi ndizio lungo na Biblia ni mundu tena mwikio mulungu ngone yake na ndiko na mundu utona kwimba aumacha woi na Biblia payi kete boni thino nomwe woi ndutona na Biblia na Biblia nitona woi netona woi alama metumia ondu zaeleta kwa woi umauono ungi awe mama thembozo yote no mumi pegi kucha kawaida na kite cha kawaida nutona kwa ukagwa hizi abe kitumi lakini hiki kukela janga utena dhabu na mundu ingaia koko koso ebinda ya kuziania ndi ikumbingi sioneka ko tia kawaida nundu zikwa mfano tuyatiko changale nzuku kwa numena yumo choko ya nyumwe ngale ni mwendete yuma nyenaku ni mato no mukima wewe ngale ni okakwa wewe ya betia ya yoko mukima lakini ile wao umea anyway
ume yu pe bwana umwe ena ngali yake ngali muthemba wa V8 akima kakali kavits na ba impact nene yaoneka na newa no kuye nundu wa accident ni batoneka mundu ucio aketha akitite kwikua kana already hizi tuila wakana hizi mezela wa wandikito laenda ni ketha kakuye abayondongi kwa kube ingale yabo ugwa akwe nundu ni yake na atinda ngale ni sindoneke amwana ko indwa kiwe ngale yabo ugwa yazianiwa nake akwe itigo kunaki na no iti platizi yumatu kwaza kwa ngale yena isamungu amuisi ta impact yani ya sense danger airbag ikaukwata ikaumwa ikaukwata na no iti ndio kaambola yo kakukuna kivina utono kunote attention itelema ikwa ndio impact yesu ya ezumweta airbag yesu ni kukuna utata yeye kizi umaba neziteli ingine kana zimaba ndicho na no kutele ani kukuna kizui ile kukuna onoke kata nengi ndio kayo kukushia ondota di takio gambe andwikite mutivi ani tono wate kedi ni taiti kedi kubeba uno ukwe ndo mbe wewe unatelema na banje ndienda umaneza ukandai twizi oko bao kwa kiku otu obawe yobe andu meme kosi like mundu uzu awete akindu kiye makwethewa na chethewa mundu uzu akwathithia ni zibe pe twe awe binda yatene we wandunduli otoine ikile kwetha yethetha kiku na ndunduli uzu ayoka yina mithene le tatwena na o chaguo ki ayondoka ndunduli aikwa mundu ndotono kwa ba na kakuonge ngale kwea mitini loko lesa ba loko zeta ai mutini ungi ba ole yo zeta ito no zi uko bandu bamo ekalero andu no huo ele andu magwa mati ani kanende etiwe muyaze ngania okewe kanende etwa yo ndundulu na ni moyo ungi tuni moyo wa mundu ndundulu iti ana mone na moyo tinoni eki ndundulu na moyo maindo niki pe mundu amina kunya chavi wime wake watamuka kindu ona eza kita ukikathia wananga niwo ukathia acha ai akwikuite kakobila kateo mbwe wisi ni wananga nikoni example nene kilia ndembete tukathine na banongi itu tembete akachicha kibokoto kiene na ikindurili kinapeni nene akachicha kibokoto niene na kwa kizibo kazi huyu kwanza na uya mwingi muno ndi aizoosya twibambana nake muno na kwa nembwe ndizoosya the following day kibokoto kyakabuka wezilabo ethia kyakabukie ni iliba neguo kyakabuka kitipa acha kioba lakini nene iwe muno akiona cha ai uko na uya akiaita ni tu mapambani ya basokoni arambo mola uchini uime muthuku mundu chwa na tundulile chikuti kukathia kwa huku ya numa mezembezu au kathia ni wananga na alea no wananga yani utemo simamo yani we uchake kindu anene yakindu mko wake muthuku kike isi upakitu kwa mundu ucio naka kwathisia kiku ndi wakwa ndule ukwa atuma ipeta tia maweme yani kikamba kita wa cheni na cheni ni kithuku muno nondo cheni mundu ni ugujizu akacha na manoko ina mwemuseo
ela ingi muikomana na kwa nini na matundu ko la ingi muikomana na kwa nini ka nile ka kolo pamoja na mundu utu nola kanywaga ko kiwe wake to cheni ni woi wa mundu wa mutiawa utauma mwini kwake ana ukwana go uchuti yake tia peni hapa kubi dawe take kaleo hapeni taitu kwa milile uni kimwachu yule ona wake wa umela lakini ange ni uko katuoze na miaka yote mbwe wakoga kwamba hivi tu kwagu kana kuona akatema nina kwa kautamozanga agubala wakina kuyanu mama zemboju maloli mame zemba mo iti omwe pe muti wasiuna kimuno au mupo mundu ona tio wawo gethia mundu wethayu lakini biashara yaku ni yowawa ningi ega wekia kawela kaika songa mbe ai na moka atandwa atio muno ai ko vingu ye kawela ba atwa gwa kwa doka indoka mo ako ina manana mazeo na ati mazeo maya akana mboyo ba mutingu to manamwe ndwe mona na mana na metwa bu maika ro baka moe ba baka mambe kwa nange kyabo atu ba kweni mewo area ya ba meko akwata kindu jagu kisha tuila tumuona atwe maba kisioni twe magwana ndwamwe emamwe mbotu oi onaga nde uyu kububela metheafu we mwini ama we mbwa we mwini we ala maenda akuwa okay oko kwambia ni momona ka nola mutumia weta wa kajiwe na kabwele nonie kibeti kimwe kya macha kwino kera wakaila ela kya ndio nywa kiwu no kabwele anengana kiwu kya kundie kawu kya umisi ndu mingi muno mpaka itile kwa siana teimuzi kindu mpingi tulungu otwa mwe owake kwa ai mundu moka owake ume lakini twana tunini jumundu mwe embana tindu ituna kwa ana kimwe katikacho ai kwa okikingi kyo ndungi ndo ni wa mayati kwa ingi timeta tutumulwa ito ene kintu ya malembozi tuamba uthio muone naende musisi tuisio kanisa ni twitha tuinena ni cia yulwa yo peo sindu cia mundu mbene ikusa ukethia mundu nda kindu chuki yu mutethia na chuki kwe chuka akwosa yani chuka kubetanga na kutupetangia ona saa ingi kikuni ukwanangia thayo tuamba uthio muone na kilunguri kithio cha mukamba wina kwenda kisali munyao ni twasio kanisia ingi musiesia wakwa ni kwati nuende na kuenjoy nuende na kusoma nuende na kuelewa yulu akithio mituna mikanandi ambaye ya mukamba na indi peo sindu sikikatha yu ni waku ukethia sindu isu no muthemba wake ku kwa mfano uketha wina kindu na kiyu tethasia na nicha utethasia tene kindu chuchu ni cha kwa permanently no muthemba wake stagnation mwani wito munde toisieta wata igeta wa Paul ndacho amulwa pe andu pe sindu ito na kwikikatha yu ni waku kasisi okethia sindu ine cia kwa ni cia thala ju yakatwike mfano na uthukumi ni muandike na niandikitwe ninienda ngathukuma na pengine ndichoka niendete uyani kwacha dia moka kwacha ndithia mbutiwe na ndinatianikite nai isu tikwo tuni woi akengwe mundu ungi nundu wa umapu uizio yandi kwa bangi omina mieyele itatu uibutu apate kikumi
we tili akili ni akuona tabate mundu umala bala we bakuve naku wimba kwati ya mete ya mlembozo no kwati yewe ai athokometo mone amina une nunu kawela withi obutiwe wikulia ichao yiwa bana kazi yako hakuna no yithi akwanzo na mutalo ya ndwanu ni vinya ebe wemela uwe kwa kwa au ya ingi makanywa kikuita mama nengiwe mageta utumia mundu engela mundu nuko nene ya moto ya kutoya na moto uzumai mundu chiwa mulembo iba ni moyi mundu wa chunubi katengu alameta wa katengu atembete umwaki uluka mongo kegotoneka watembete uwe no mwe na mongo mwati angimeji ndiyo na bumongo yuko dukaje aibe unduweka okalea kuone wa melo malugu nyeno kwimba nasya ni moyo ile andu manano ndi utabia chao kili kana kili ende nyona kwanye mwene ndi ajangona ki pekyo ona omonze ngakulwa natia pe moyo ndoa ndo mbende amoto ko in short mundu wo ndola twe utakwendea mausio otuni moyo tumwite ni moyo katengu eza kazi yanu andikiwe na uyo chikuandikiwe ne umoteo nina ndundo neka iwa ambaye tela tukakwita wazikuya anoti ye waandikwa pe mundu inga nini wotiwe amanyo unu kazo kumetomone na nope undu mukamba weka kana weka kwesiania na sindu imwe na mekosi na sindu imwe taiso simu kamba kwa nandu nizi kana bala na kwatilia ugani wete wa mundu mwe to mundu mwe na kuzaiwa ule mwadai mundu azaiya waka mande uya kwa ita mundu mwako kaka kuobe ya wako amina kwa wako wana mundu akizemengu chutia chuma kita kana cheni matito azino choke mwe ugeria onaka nena matamake no mana agitana nondo ikiobetwe neno yiki wa mbingo ya kuita wa mbungo ita mbungo ita mozo ili mbengu no ni mbengu kekamba ingitia kwa ingitia kujonguzuni geza ita nguzuni ondo joba wakomoko na bakini nijo ninembwe ndia zema zenomwe uketo ikanisa nenangaiya yekasiama niwo mana au imeko ikatiama ndela mebu kanisa ni maitwa mundu atekite ngwa umalo ko katemba umalo ko katemba sindu ila numembu ameyo meneo okube ba ya kanisa ni twenda kuta ukomana no wo ewo bukanisa ibinda yimwe ndipendwa na loti eno ni moyo ama maindo ni wona ya mino atweka ni wa kwata wake agililie to ilie to nje muzembie ba yambe ne wila ba etina kwa pai muina wa maremu na bae mukua Jackson Kisakwa ne wi Kisakwa kulie ba etina nundwa iba una kwa iba ne wa ende kebeti kewe kanyada na bendo kiene ri kebeti jabaluka na kwa nenya kyati ndia ba ukiwoni kyati ndio manza abantu nikale na kyakala kiwoni yakulwa kitota wekata aye ndio ndongwe kane manza abantu nikale na kyumito ku yakiziukite baba kubena kwa nondu tonji mololongo tya mololongo pe mundu ngi wa eba ela kyawe tie kwacho na manyanye koti nyeke ukite kwa ke ati yo wago kebe tikyati ndia wo wa melienzebe na kesa ukela dicho kelilende nondo ngolilikana pisa ila nako newa nyembe ndokete ndia itietina emwe yo nyembe ndokete ndia itietina kiba kitindiite na kwetu yai na mahema ai kwa ziziba
Ndiko lwa inoni kwa maindoni na kukwatia mpaka kanisani leo kwatia kabaka atangiwe kikimbizi kyake au dhuria kanisani ni wese pia ona yu ona wono onangi mekwitaniwa nobo wanga imaethi maende makamanthe miti ya ambao miti ya wendo angi meumeta mathambao ya mathambao ugethia mundu uzu pau mathambao ni akinela bubu pa sindu sinze we bubu ke kibu maita wotuku ngena mujiriki ndakamanya anu tonyo ko kanombe chi wa fulo akeki abu mabundi nenge komeje ijao akeki aba ya muomo kwa watu nyelela walika boxi watu nyelela uko na wailete mbesa sisa ubyoke waile 10 mpesa siwe kindu kingi kikiwa baya kingi kula kanisani okusi tunanzia yeba na mwandu amasemba makatia mesi wewa mesi wetu ekewa mesi isu notawe mayini meo kuka nano sitha siongewa iki la tuojoka babai tuojoka mai twaje hii iweko kwa mayini ama keulatia kula malata sia undu mana malata sia ba omeko enoni emojungi ukimangwa amabia amete la wome yakatilie iko kaze ukama itabaki uya baute uyikia moto iko loga itana kwatana engima yiki wa mulanga mu wa ai no yetu koyeka na wala weke ndo mwene nando magimanga na mabia yumesia modembe za mau atui mo majini uzuti woi majini ondo achele tuwete huo majini metu za mono aka yini ya mondo umetila iti monoto ondo yoni katili lakini ange metu za mono mokoka kwa mana nako kachoti omosio kutwa okay kumbe watu akala na ake bandu tataoni lakini ni satani kwa motia iko atia kwako ajue kwa atia ni form of yini nondo ni yini ni kwa atia ngeze nuti ati magimanga amabia ni madhami muti ono munzi muti ndutwa utwa muthukumi maindi utwa kungi andu za mababa uzamie baya uyatiwa bau uzama ukiloti ukilendumo majini mayo kiimu ukilete ndumo wendete kilauti uzi iko kila ya tie bala wetele tabikaye sia kibicho karibati ekatu wabu isho kabalaje twa ko uyu tutona kwasia mukamba sindu imwe ta isu ni siapetanga wakana byandu ala maina kinengo ukethia mundu usu no apetange kwa mukamba kindu gikitwa majini kizaigwo kizaigwo isu no sindu inokio sindu inokie na ndu mama ukaki metilito kangani na kuokitebeni inaumie na kuwa arabuni na sindu hizo na ninena ndinena kani yakala u ni kindu imwe kitiatumia wabinya na ukatizia Biblia ondo yumanite woi neka umania maundu ala mathuku wezi atindu imwe ile au kwethia kutwasie mundu twasie yu mundu muima kana mundu yeyote kikuni chuka in form of ondu kwika usuo kathela no kathelo unai no kathela pyukethia nduke wakwie oailwe ba ndukinduka teu bya chumile ndukindukeka ukethia mundu ena nzie ngi wesila na kindu kiuni chathela ko kikutio ko utu yasia kikutio o mundu kukwa kikuni maybe kindu weka na chathelo unanze ite kueleka kwa mfano juu wevundi twache wambo unacha ubache kindu gikoka accurate kindu kisio okambe otuma kindu ando maila lameka
ani maika ulalamika ndi tindu cia gutinduku ithukitwe ikao no kikuki kya muthemba kiatumiwe bubu kenda andu amathukange tindu ni ciaku jwila biashara yaku yabia na ndio ndungi kuyitwasie mundu kuma munukane wa mundu ena bina wa kunengane kikuu na thayo mundu thayo nondu nunengetwe thayo ngai mundu pe mundu tono ubebewa ngai akaunenea kindu chukikeza gikitio muno na kikembwa kikya kwaila okethia mundu twambiye kaona nona amandu magu maitho sawo yethia ona mabinya mao owe na kiku maithengea ni kwatia inde musisi wakwa nukuelewa kana kikutio kiku ni kisilanzia ni mbinge cia kumina mundu na indi munuka waku kana nde uweme waku wina bina wa kunenga ne thayo kana kunenga ne lima ndeto ila ukunena uinenea mundu ngi kana we mwene uyinenea ona mesilia maku na sindu isi uka in form of kuwa kindu chochote ki around you ika ukwata nitaona kitali munyao kilungurikithe cha Mukamba na tuvamu Tongo TV ngwatanio ya Mukamba.